Kecamatan Sanang Gedé. Gedé dengan mencirikan atau menyatakan dengan tulus ikhlas cinta di dalam hati, kal ngajak panapak anggon kurenan. Nah, mani di dalam perjalanan Gedé apapun kekurangan ika, kelebihan ika, tolong diterima. Dan baik-baiklah nanti menyelesaikan permasalahan secara dewasa. Yén cara jani Gedé, nah, nak tadi larak lirik. Nah, main HP juga seperti itu. Kita saling percaya. Ya. Ingat, orang ketiga ada di sekitar Anda. Kita. Oke. Ika dulu bagaimana di rumah dengan orang tua, begitu juga nanti di sana di Badung, pakai dresta. Anggon kéngkén tata cara nak di Badung. Anggap mertua itu ibumu sendiri. Gitu, Gedé masih gitu. Ya, anggap juga ibu dan bapak di sini tuh orang tuamu. Ya, apa-apa silakan. Itulah nantinya bisa kita memecahkan masalah. Jangan sampai ada orang ketiga masuk di dalam bahtera rumah tangga yang akan meruntuhkan semua. Itu. Ini harapan titiang, tiang ring dija ja tiang bebaosan. Pastika sampun tiang niki yang tiang tekankan. Sané tiosan tiang ten sumanangsaya malih. Ika kelawan Gedé niki yusa sampun manut. Napi malih sareng kalih niki sampun madué swagina soang-soang. Dados abdi negara, mugi-mugi ja. Wis jroning karir, hasilnya nincap. Abdi dadi kepala dinas. Astungkara. Gedé Purnama Kusuma Laksana sareng Putu Eka Handayani prasida sahan titiang dados sang alaki rabi nginunjin sima dresta sané wénten ring Bali. Tiang nunas majeng ring Gedé sebagai generasi milenial ngiring iraga, napi wasta lestarikan. Lestariang kawéntenan tradisi adat leluhur iraga sané mawasta KB Bali Lestari. Ampunang KB Bali Nasional. KB Bali Lestari niki ngiring iraga bangkitkan. Nénten ngancan sué, ngancan lered, rumah sareng tetep iraga. Iraga iriki nggih, ring gumi iraga bénjang tutur pastika sampun yén ten iraga olahraga manggayan iraga pastika sampun dados